sur l'île de Calypso. Qu'importe à la douleur le spectacle enchanteur d'une cascade en joie, d'une claire fontaine, de Calypso la nymphe, belle comme une reine, Ulysse désespère de rentrer à demeure. Barrière des flots, fais taire ton écume. Je languis de revoir ma femme, mon fils, ma patrie. Ulysse, dit une voix douce et attendrie. Cesse ton désespoir, sèche tes yeux de brume. Tu peux t'en retourner. Ingrat, quitte mon île. Un ordre souverain du roi de tous les dieux t'autorise au départ. Donne réponse à tes vœux. Construis un grand radeau, je t'offre l'eau tranquille. Des outres et des urnes utiles à son voyage, Ulysse prend la mer, heureux comme un enfant. Dans la voile tendue, Éole, le dieu des vents, le pousse vers Ithaque, sous des cieux sans orage. La traversée. 17 jours durant, il vogue sous Clémence. Les monts de Phéacie sont à portée de vue, quand soudain l'océan crache sa rage et rue. Neptune furieux se venge d'une offense, une offense d'hier, et déchaîne ses ires. Les vagues se soulèvent, le ciel s'obscurcit sous d'épaisses nuées. Le vent n'est que folie, et Ulysse pâlit, et Ulysse soupire. Je suis maudit des dieux, que ne suis-je donc mort en valeureux soldat dans les plaines de Troie? J'aurais reçu honneur dû à mon rang, tel un roi. Non, seul dans la tourmente, je vais mourir sans port. Effroyable clameur d'une mer en colère, une vague soudaine l'arrache du timon ainsi que victuailles, mâts, voiles et boissons. Mais il est vivant et nage parmi les vents contraires. La belle Ino. 50 créatures aux splendeurs féeriques et aux cheveux d'argent assistent au combat, émus par les efforts de cet homme si las, par sa fragilité face aux eaux colériques. Parmi les Néréides, Ino, belle, charitable, dénoue l'écharpe d'algues cernant son corps nacré, s'approche du radeau et dit aux naufragés d'une gracile voix, au chant inimitable: prends cette écharpe, enveloppe-toi d'elle, ôte tes vêtements avant de couvrir ta peau. Puis, à l'eau lance-toi, repousse ton radeau. Vois-tu l'étoile au nord? Suis-la, nage vers elle. Quand ton pied touchera une terre, un rivage, l'écharpe de ton corps il te faut délier et sans te retourner à la mer la jeter. Je t'offre le salut, la vie et un passage. Ulysse, une fois de plus, goûte à l'onde et s'est remis. Ino est reparti dans les fonds sous-marins et Neptune, éreinté, se tranquillise. Enfin, une dernière vague et puis du sable doux. Oubliant la fatigue et les jours de tristesse, il retrouve vigueur, mais aussi l'espérance. La déesse Minerve s'active en silence. Ce héros courageux en sujet l'intéresse. Susciter l'intérêt de ce grand voyageur, elle rend visite à Alcinous, roi de la Phéacie. Nausicaa, sa fille, belle comme la vie, douce comme une fleur, dort, rêve à son bonheur. Elle doit se marier à l'homme qui lui plaît. Minerve, à son chevet,
De son regard profond, la regarde dormir, puis souffle sur son front. Une autre rêverie, une toute autre pensée. Nausicaa s'étonne. Elle crut, à son éveil, entendre son ami formuler un reproche. Que tu es indolente, terne comme une roche, regarde tes habits fanés sans aucune merveille. Bientôt luira le jour de ton beau mariage. Tu devras être belle. Allez, debout, princesse. Demande à ton cher père, les yeux pleins d'allégresse, de te prêter un char, et va sur le rivage. Le char est enfin prêt. Vêtements, des huiles parfumées pour s'enduire après bain, du vin, des aliments. Toutes les jeunes filles s'activent en chantant et claquent les battoirs sur les linges souillés. Nausicaa est gaie, enivrée de lumière. Tous ses rires, tous ses cris parviennent à Ulysse, le tirant vivement d'un sommeil complice. Il se dresse, étonné. Il n'est plus seul sur terre. Une exclamation apeurée retentit. Voyant un homme nu, les bien jeunes suivantes sont saisies d'épouvante et fuient toutes tremblantes. Immobile, la déesse le regarde, l'air ravi. Ne serais-tu pas Diane, fille de Jupiter? Pardonne à un mortel de t'adresser ces mots. Mon excuse? Mes malheurs, la mer et ses chaos. Contempler ta beauté, c'est l'été en hiver. Nausicaa, flattée, lui sourit et répond. Immortelle ne suis, je suis Nausicaa. Princesse, ne m'en veux pas, je suis vraiment très las. Souffre que je t'implore et te pose question. Puisque cette patrie est celle de ton père, aurais-tu la bonté, la ville m'indiquer, m'offrir une tunique que je puisse approcher? Nourri et habillé, il est heureux et fier. Étranger, lui dit-elle, je t'emmène au palais. Présente-toi sans crainte à mon père, à ma mère. Mettez notre rencontre et tes propos modères. Médisance, calomnie me nuirait à jamais. Au roi et à la reine, il compte ses douleurs, et ses nombreux sanglots émeuvent les régents. Alcinous, yeux humides, se fait réconfortant, le presse de compter tous ses autres malheurs. Pénélope, Télémaque, son peuple, sa patrie, leur souvenir le blesse, l'attriste et le hante. Ô épouse adorée, ne cesse pas l'attente, dit-il en un murmure. Je rentre, je suis en vie.